I don't know. So, ito yung lugar na aming ay, may ano, deadmahin nyo lang yung isang yan. Deadma lang yan. Dito kami. Ito yung sasakyan namin na pauwi. Yan. So, ayan yung deadmahin nyo lang yan. Yan. Maganda siya. Yan. Dito yung kwarto. Flex ko lang, ha? Yan, ganyan. Dito kami naka-stay. Ang lamig. Yan. Medyo messy, medyo magulo, pero malamig, masarap. Oo.